Salve família! Kel é nhos mano Punga MC. Mo ki nhos sta? Nhos sta tudu dretu? Oxi nu sen fala un artista ki ka artista é ka nada. Pa mi é ka nun artista, artista ki nen ka sabe ki tipu di katigoria ki N ta inklui kel artista nel. Artista ki ka ta trabadja ku nun kualidadi, ka ten un múzika di kualidadi, ka ten un múzika ki ta ser aseitu na tudu públiku en jeral. Un artista ki é baxu nível i ta ben ta ben kume. Nton, ta koba na nha vídiu ki N faze. Abo si bu un artista ka seta kumenta, ka ta seta kritika. Pa un artista ki ka bali, bu ta kritikadu pa konpo trabadju, pa faze trabadju midjor. Tudu algen ten ki seta kritika. Abo preu preu, bu é un artista ki ka bali, bu é palerma, bu é ka omi. Bo si bu é omi, bu ta txoma omi bo bo, nhos ta papia, nhos ta rezolve sena, bu ntende? Bo ka ten na kel fala li na vídiu bu ta koba-m, bu ntende? Abo é ka real, nigga. Mi su txiga nha pertu, N ta kebrau mésmu a sériu, N ka ta brinka ku bo no. Bu é palerma, bu ka pode, bu ka bali, yo. Mi su meste bu txoma-m, yo. Abo ki é MC, bo é MC, abo é MC, bu ten kolégis ser MC, bu ten kapasidadi ser MC, bo ta leba nomi di MC pur si, bo ka MC, si bu ta leba nomi di MC, bu ka ta aji asi, bu sta ntende? Bo é un gaju, bo é palerma, mi dia ki ku dia ku kola dia ku txiga nha pertu, nu ta rezolve-l sena nha manu, bo é palerma, bo é ka omi, yo, bo é fake MC, nhos é un monti fake MC, monti artista ki ka bali, zero, yo. Pur isu, ki nhos ka ta txiga otu nível, nhos ka ta txiga otu patamar, ku nhos un artista ki ka bali, nhos un bandu di artista ki ka bali na CV, ki ka bali, ki nen ka ta txiga nun lugar nenhun, pamodi nhos ka sabe trabadja, nhos ka sabe faze nada, nhos ta nhos ta manda boka, ki ka artista ka nada, pur ten trokolu mo nhos ki ta sisti nhos, ki ka ten kontiúdu nenhun, nhos ka ten kontiúdu nenhun, nhos é palerma gaju. N ta fla klaru, abo é ka artista, bo é komedianti, yo, abo é pa sa ta fase komédia nha dji, sériu man. Si bu éra artista, bu ta faze otu tipu di múzika, otu tipu di séna. Bu pode te faze kel múzika la, má bu múzika é baxu nível, nha brother. Bu múzika ka ten un nível di linguajen pa txiga topu, nha brother. Ki ta obi-u é trokolu mo bo, ki ta sinti ku bo é trokolu mo bo, ki ta kola ku bo é trokolu mo bo. Ami su xinta ku papia ku mi, bu ta graba, bu ta ma bu é ka artista, nha nigga. Ma bo é fake dji bu sa intende dja ku kre nha nome é punga emicida n fala undi ki bu kre yo palerma n ka ta respeita artista mo bo mo bo é zero na nha pé yo palerma di merda si liga no bagulho la ki no konta no ta resolve dje.